Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hamu angka dongan sahaporseaon, tapuji ma Tuhanta, pardenggan basa i na sai manongtong mandongani hita di bagasan ngolunta sahat tu di bagasan ombas on. Pajumpang muse hita di tongatonga ni parpunguanta laho tumangihon hata ni Debata na gabe turpuk jamita, i ma di Minggu pa-19-hon dung Trinitatis, di tanggal 10 Oktober taon 2021, i ma hata ni Debata na dienet sian buku ni si Job, bindu 23, mamungka sian ayat na pa-10-hon ro di ayat 17, songon on ma didok disi. Alai anggo Ibana diboto do dalanku, tung sura diuji Ibana ahu, songon sere na pita ma ahu ruar. Sai marsihohot do pathu manjujur bogasna, sai huihutihut do dalanna, ndang dung manimbil ahu. Ndang dung hulaosi tona na ruar sian pamanganna, gumodang do huradoti hata angka na ruar sian pamanganna, asa hangoluanku sandiri. Alai tahe, parhata sada do anggo Ibana, tung ise ma na tuk manogang Ibana, jala guru lomo ni rohana do dipasaut. Sai na paujungonna do sangkap ni rohana hian taringot tu ahu, jala tung na marragam do angka sisongon i di bagasan rohana. I ma alana umbahen tung tarsonggot ahu maradophon bohina. Molo sapala hupingkiri, angka hitir do ahu mida Ibana. Nunga Debata mambiarbiari rohangku, jala na sun hinagogo i mambukbahi ahu. Ai ndang nian mago rohangku anggo mida holom ni parnidangku, manang mida ahu sandiri pe na hinungkupan ni haholomon nuaeng. I do sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon, damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, na gabe topik ni jamita di ombas on i ma Debata na manongtong. Dongan sahaporseaon, barita taringot tu si Job ndang na pola gabe sada barita na asing be di hita. Nunga jotjot tabege taringot tu na masa marhitehite sian angka parjamitaon taringot tu si Job. Ia si Job i ma sahalak baoa na maringan di tano Us, i ma di Mesopotamia. Sahalak na dolap marroha jala biar mida Jahowa do ibana. Tarbarita do ibana di uju i sahalak na sangap, na mamora situtu di arta nang di hajolmaon. Tung sonang situtu do ngoluna. Alai di sada tingki, masa ma parungkilon bolon songon udan na so hasaongan, suda ma sude artana, jala marujung ngolu sude angka ianakhonna. Sude ma na dingkon ibana. Ndada holan i na masa tu si Job. Las songgop do puru bolon di pamatangna, sian palak ni patna sahat ro di pakpak ni uluna. Jala pardihutana pe las dohot do manjujui si Job, asa diborai ibana Debata, dung i laos mandele ma ibana. Alai ndang olo si Job mangulahon i. Baliksa tongtong do ibana di bagasan hadolaton ni rohana. Satia do ibana tu Debata. Hamu angka dongan, tung mansai bernit do parniahapan ni si Job. Magoan arta nang hajolmaon do ibana. Suang songon i nang angka alealena, las so adong na olo mangapuli ibana. Baliksa las didok si Elipas, Bildad, dohot si Jopar do tu ibana, paboa sude na masa di ngoluna i hinorhon ni pardosaonna do. Alai sada sian alealena na margoar si Elihu, holan i ma na mangalehon apulapul tu si Job, asa marpanghirimon na mangolu ibana di sitaonon na masa di ngoluna i. Asa manongtong ibana marhaporusan holan tu Debata. Hamu angka dongan, di sude hamaolon na masa i, na so dung hea do si Job madabu tu bagasan dosa tumadingkon Debata. Baliksa di bagasan haporseaon na togu do ibana manjouhon goar ni Jahowa, huhut manghatindanghon, Jahowa do na mangalehonsa, Jahowa do muse mambuatsa, pinuji ma goar ni Jahowa. Hamu angka dongan, boi do tadophon rohanta songon dia pahit ni pangkilalaan ni si Job, sian sahalak na sangap jala na mamora, gabe tompu ibana madabu gabe sahalak na pogos jala na marlea. Alai nang pe songon i, ndang gabe munggil haporseaonna. Na gabe sungkunsungkun tu hita, aut sugari ma masa tu hita songon na masa tu si Job? Boha do pangalahonta? Manahan do hita sahat ro di ujungna? Manang manimbil do hita mangalului alus sian portibi on? Tangiangta nian, sai dipadao Tuhan i ma sian hita ragam ni angka pangunjunan. Alai atik tung ro hamaolon i, sai dipargogoi Tuhan i ma hita mangadopi huhut manghamonanghonsa. Unang manimbil hita tu hambirang manang tu siamun. Asa laos marpardomuan ma tu turpuk jamita on, na marojahan di topik ni jamita, i ma na taida rupani di bagasan ombas on, taringot tu Debata na manongtong. Marpardomuan do i marhitehite pangalaho manang hadirion ni si Job di hatiha i. Sian on ditogu do hita laho mananda huaso dohot holong ni roha ni Debata na sai manongtong jala na so hasuhatan i, na so jadi muba huaso nang holong ni roha ni Debata mida hita na tinompana i. Hamu angka dongan saporseaon, adong do sada pandohan na mandok songon on: Na mubauba do hangoluan on. Pandohan i patuduhon paboa sian ganup partingkian na tabolus di portibi on, jotjot do ragam ni angka na masa na mubauba. Ndang adong na manongtong, ndang adong na hot. Marpardomuan muse sian pandohan i, adong do sahalak na bisuk na margoar si Plato, tong mandok sada pandapot taringot tu na olo mubauba i. I do ibana songon on: Ndang adong na manongtong, saluhutna do ingkon muba. Damang dainang dongan saporseaon, sian pandohan i dihangkam do hinasintong ni na masa di hasiangan on. I ma taringot tu angka hamubaon di portibi on. Sian hamubaon di partingkian, parbinotoan, dohot hamubaon ni hasomalan. Songon ngolu ni jolma i, ndang adong jolma na sai tongtong poso. Tung songon dia pe dibahen ibana, asa tongtong ibana poso, alai na tau gabe matua do ibana di sada tingki. Suang songon i do di parrohaon. Olo do sasahalak i di mulana songon sahalak na burju. Alai di sada tingki marsogot haduan, olo do ibana gabe sahalak na tangkang. Asa i ma tudosan di hamubaon na masa di hasiangan on. Asa ndang adong hape na hot manongtong sian sude angka na adong di hasiangan on. Sai na muba do sude nasa na tinompa i. Holan sada do na hot, holan sada do na manongtong, i ma Debata pardenggan basa i. Hamu angka dongan saporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, di sude parsorion na songgop tu si Job, tung margogo do ibana manghatindanghon paboa na sai parbinoto do Debata di sandok pardalanan ni ngoluna. Jala tung sura diuji Debata ibana, tarsongon sere do ibana ruar musena. Pandohan i pabotohon songon dia Debata na gok huaso i, na umbotoan saluhut na adong di ngolu ni jolma i. Tung sada pe ndang adong na lipe di adopan ni Debata. Doshon sere na dipapita marhite api na marsigorgor, songon i ma ngolu ni angka na porsea i marhite ragam ni angka hamaolon na masa. Ala ni i, ingkon manahan do hita sahat ro di ujungna. Unang mandele hita. Ai dipapita Debata do ngolunta on tudoshon sere i. Asa dison pe tangkas ma tandaonta songon dia Debata na marsangkap, asa gabe sere na pita hita, na mansai arga situtu, jala dihalomohon Debata. Tung sandok do tahe diboto Debata dalan ni ngolunta on. Ndang adong gogonta laho martabuni sian adopanna. Angkup ni, naeng ma hita songon si Job, na sai tongtong masihohot mangihuthon Tuhanta i. Ndang manimbil manang tu dia pe, alai sai tongtong mangulahon na nidokna i. Marsihohot, manjujur bogasna mangihuthon dalan ni Jahowa. Hamu angka dongan sahaporseaon, ia Debatanta i, i ma Debata na sun hinagogo, nampuna huaso na mangatasi saluhut nasa na adong. Jala Ibana do na manongtong, na so olo muba, tung pe ingkon muba nasa na adong di hasiangan on. Ndang na muba huasona, ndang na muba holong ni rohana, jala nasa padanna pe na so dung hea muba. I do Debata. Hadirion ni Debata na manongtong i, tung tangkas do i dirajumi si Job sian hadirion dohot pangkilalaan na sumuang dipangkilalahon si Job dibahen Debata. Sian i nunga mansai bagas pangkilalaan ni si Job di sude panarihon ni Debata di ngoluna. Sian naung sanga mandate hinorhon ni parungkilon, gabe dapotan ngolu na marhasonangan do ibana muse. Silompit dua do sude dipasuang Debata nasa arta ni si Job. Jala maranak marboru do ibana muse di tingkina songon na sai laho. Tongon tahe, digohi las ni roha do ngolu ni si Job dibahen Debata. Asa suang songon i ma nang hita di partingkian sinuaeng on, uju mangadopi ragam ni angka hamaolon, arsak nang parungkilon, na ingkon marpos ni roha do hita di huaso ni Debata na tuk paubahon hita songon pambahenan ni Debata tu si Job. Asa songon i ma pambahenan ni Debata di ngolunta on, asa gabe dapotan las ni roha ma hita. Hamu angka dongan sahaporseaon, marpardomuan tu jamita on, adong do sada barita mardongan poda na mangajari hita asa mangkaporseai hadirion ni Debata na manongtong i. Adong ma sahalak baoa na laho tu tukang pangkas laho marpangkas. Di na marpangkas i ibana, las huhut do ibana mangkatahatai dohot tukang pangkas i. Didok tukang pangkas i ma songon on: Ia na jolo, au sahalak Kristen do. Alai siala ni ragam ni angka parungkilon na masa tu ngolungku, ujungna ndang porsea be au di Tuhan i. Hubereng muse godang angka halak na marungkil, godang halak na marsak, godang halak na marsahit, godang halak na gabe parjahat. Sian i lam tangkas ma hurajumi, ndang adong Debata. I ma didok partukang pangkas i. Di na umbege pandohan i, ndang pola gabe ganjang dialusi amanta na marpangkas i. Jempek do didok ibana: Ndang tingkos pandohanmi. Alai ndang pola ganjang alusanku ho. Annon pe hudok tu ho alushu mangalusi pandohanmi. Ndang bage leleng hamu angka dongan, dung sude ibana marpangkas. Diida amanta na marpangkas i ma, adong sahalak baoa na ganjang obukna, tung so bagak idaon. Dung i didok amanta i ma tu tukang pangkas i: Hudok ma tu ho anaha, hasintongna ndang adong tukang pangkas. Di na umbege pandohan i, pintor dialusi partukang pangkas i ma amanta i. Didok songon on: Sian dia do dalanmu mandok ndang adong tukang pangkas? Hape na imbaru dope ho hupangkas, apalagi be dope. Hape didokkon ho ndang adong tukang pangkas. Dung i dialusi amanta i ma muse ibana: I do, ndang adong tukang pangkas. Asugari adong tukang pangkas, tagabu ma adong songon amanta innan. Dipatudu ibana ma rupani, disi adong sahalak amanta na ganjang obuk i. Asugari adong tukang pangkas, tung na so adong do halak na ganjang obukna. I ma didok amanta i. Alai ndang olo talu amanta partukang pangkas i. Didok ma muse: Adong do tukang pangkas. Alai na sala i ma, na so olo do jolma i ro mandapot tu tukang pangkas, ujungna lalap ma ganjang obukna. Asugari ro ibana tu tukang pangkas, laos so jadi ganjang obukna i. Rap i do ibaenon. Dung i, dung bege pandohan i, dialusi amanta i ma ibana huhut mengkel suping. Didok songon on: I ma songon alus laho mangalusi pandohanmu sinangkaning. Didok ho ndang adong Debata. Alai hudok ma tu ho nuaeng, tutu adong do Debata. Alai songon amanta si ganjang obuk i, Ndang ro ibana mandapothon tukang pangkas. Songon i do jolma i. Didok ndang adong Debata, ala na so olo do ibana mandapothon Debata. Godang do angka jolma na marsak, na pogos, na marungkil di ngoluna. Alai ala ndang olo nasida mandapothon Debata, sai lalap ma nasida marsak, lalap ma nasida di bagasan parungkilonna i. Asugari ro ibana tu Debata, podoonna do nasida sian ragam ni hamaolon i. Dung i hamu angka dongan, tarjolma ma amanta i partukang pangkas i. Dirajumi rohana ma naung sala do ibana tutu saleleng on. Adong do hape Tuhan i. Alai ibana do na tangkang, ndang ro mandapothon Tuhan i. Ujungna mamungka sian i, muba ma rohana. Ro ma ibana mandapothon Tuhan i, burju ma ibana marminggu. Hamu angka dongan sahaporseaon, songon i ma na jotjot masa di pangalahohon ni jolma i. Na sai olo mura-mura mandok hata na so tutu maradophon Debata. Uju ro parungkilon, sai Debata do disalahon. Didok ma na so marhuaso Tuhan i, na so marholong Tuhan i, ndang adil Debata, ndang margogo Debata, ndang manongtong huaso ni Debata. Ujungna, pola ma sahat tu pandohan, ndang adong Debata. Hamu angka dongan sahaporseaon, barita mardongan poda i paingothon hita, asa unang tadok hata sisongon i. Balik sata haporseai ma, na adong jala marhuaso na manongtong do Debata. Asa songon si Job ma hita manjalo pasu-pasu asi ni roha ni Debata, na paluahon hita sian ragam ni hamaolon i, molo hot hita marhaporseaon tu Debata na manongtong i. Hamu angka dongan sahaporseaon, ingkon marsitutu do hita mangkaporseai Debata na sai manongtong mangkaholongi hita di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Ingot ma, Ibana do Debata na sai mangaramoti ngolunta on. Ibana do Debata na sai patuduhon hasatiaonna di hita angka nasa na tinompana i. Jala lam dipasingkop Debata ma i marhite haroro ni Anakna Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, holan humongkop hita jolma asa malua sian pardosaon i. Asa saluhutna i pe dipatuduhon hinorhon ni huaso, asi ni roha dohot holong na manongtong i do. Songon na tarsurat di Heber bindu 13 ayat na paualuhon, didok songon on: Ia Jesus Kristus, songon i nantoari, songon i sadari on, laos i do ro di salelenglelengna. Antong hamu angka dongan sahaporseaon damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai lam marsitutu ma hita mangkaporseai Debata na sun hinagogo i, nampuna huaso, asi dohot holong ni roha na so olo muba i. Ai Ibana do Debata na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa pargogo na so hatundusan, Debata na sai manongtong ro di saleleng ni lelengna, asi ma roham di hami, ramoti jala parrohai ma hami di ngolunami on, jala sai togutogu ma hami, asa mardalan hami di dalan hasintonganmi, huhut marhaporusan holan tu Ho. Lehon ma tu hami gogo laho mangkamonangkon ragam ni paraloan na masa di portibi on, asa sai tongtong hami mangasahon Ho di sandok gulmit ni ngolunami on. Marhitehite goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus na gok huaso i, jala na sai manongtong mangkaholongi hami on. Amen.